Ekpɔa? Ne megagblɔ fifla ɖe dzo be mana meble, megblɔ fifla ko dzo be mana meble Arisi gbedoxɔ me ke medo le fifla. Wodzi be te nye mekpɔ Arisi tɔwo zã be plastic chair le woƒe gbedoxɔ me kpɔ. Ekpɔa? Ne gagblɔ fifla ɖe dzo be wo gale nu ƒo tso aŋfɔetɔ ŋu lo Arisi dzo tɔ Arisi tɔwo dzi wodze ɖo egbe. Womedzi be te mekpɔ ame ke miwo da plastic chair le woƒe gbedoxɔ me kpɔ. Gbe sia gbe nu ke miwɔ nya kpɔ koe nye be bench, womanya ne nua bench o desk o manya tsɔ. Ɖewo ɖoe tso e e eglewo kaka dii va ɖo tsɛtse ƒe titina. Ɖewo gaɖo bubu tso le tsɛtse ƒe titina dii ɖo glewo. Dze mɔ pɛtɛ va le gbedoxɔ me ɖe lɔbɔe. Se eme la ɖe, womanya ne woɖum saƒle wawa kɔ kpe tse ho. Ekpea ne wɔ mistake ne woƒe akpaligbe va ƒui fifla ko vɔ enya gblẽ. Ɛ enu ma edzɔ ɖe nye dzi kpɔ gbe ɖeka le Arisi gbedoxɔ me ate be nyimaka va tsɛtse kra ko zɔ mekpa. Ekpɔa? Enye yi ɖe Arisi gbedoxɔ me kpɔ me dze Arisi church de for the first time. Ekpɔa? Wo ŋutɔ nya be Arisitɔ tse ne wonya ge ɖe woƒe gbedoxɔ me ko fada dze gɔme mi tso mía nɔ anyi míadze klo mi tso mía nɔ anyi míadze klo mi tso mía nɔ anyi míadze klo mi tso mía nɔ anyi míadze klo. Mi ɖo fi mi vɔ be mass ne mi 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 tso ne mi ne mi wɔ mass. Ekpa efi mi le ya nyɔ e e e nyɔnu ɖe bubra ne nye ƒe ŋgɔgbe edo sliten kaba sliten kaba ho bubra ne nye ƒe ŋgɔgbe nyɔnu do sliten kaba wosɔ e e e like fada be mi nya tso ko nyɔnu ke nya tso ko avɔ koe ge ɖe nyɔnu ƒe mi to me le lɔbɔe. Eŋuti as a, as a good Samaritan de, ha avɔ ge ɖe nyɔnu ƒe mito me be o, maɖee le eme nɛ. Eme nya ɖiɖia bɔ be madza ɖe avɔ le mito me na nyɔnu ke ko, nyɔnu ke nya trɔ kpɔ nye ƒe ŋkume ko, nye ƒe ŋku dzi le kpae. Nye ƒe ŋku dzi ɖo te, glɔmɔ meɖo aƒeme wokɔ tsi dzodzo kɔ tu dzi na pete fine. The next day mi ka yi ɖe church, efia koe, ka yi ɖe church. Ya osɔfo ka be, eh, eh, father ka be, mi ka tso, no ka mi ka wɔ mi tso, mia nɔ anyi, mia dze klo, ya me ka tso vɔ pete. Nyɔnu keke va nɔ nye ƒe ŋgɔgbe, nyɔnu keke anya tso ko, avɔ gage ɖe mi tome na nyɔnu keke. Eke me nye ɖe avɔ le mi tome na wo. Ŋutsu ɖe le nye ƒe axa dzi tse kpɔ be ɖe avɔ slit ge ɖe mi tome na nyɔnu ke. Ya ŋutsuɔ didi asi ɖa, ye wòɖe avɔ le mi tome na ame tsi na ŋutsu ke be, ee ŋutsu ke nyɔnu ke melɔ̃ be ne woɖe avɔ le mi tome na yewo lo. Eŋgbɔ dee me ne. Menya dee me ne nyɔnu keke anya trɔ go nye ƒe ŋku dzi kpa kaxɔe ke evelia. Ekpɔa? Ebe nuka? Ebe kate gbɔna. Katea. Kati kati nam sia.